Universidade Nasionál Timor Lorosa'e realiza programa diskusaun kafé jéneru kona-ba abordajen forma étika hodi komemora ámbitu komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 21. Diskusaun kafé jéneru kona-ba abordajen forma étika hodi komemora ámbitu komemorasaun loron restaurasaun independénsia ne'e hala'o iha kampus UNTL Caicoli, kuarta ne'e. Vise-reitora ba asuntu estudantil UNTL, Lísia Tomás Correia hateten, objetivu diskusaun kafé jéneru ne'e atu fó viabilizasaun ba igualdade jéneru entre feto no mane. Para eventu ida ohin, hanesan ámbitu de komemorasaun ba restaurasaun independénsia, entaun husi gabinete vise-reitora asuntu estudantis, ne'ebé mak responsabiliza mós ba unidade kestaun no polítika jéneru iha UNTL. Entaun, ami organiza diskusaun kafé jéneru, ne'ebé mak foku liu kona-ba konseitu no kontestu ne'ebé mak ligadu ho asuntu jéneru. I, ao mesmo tempo, ami mós hakarak partilla informasaun, mós rona halo diskusaun mós ho kuarta fakuldade sira, sira bele aprezenta kona-ba programa Kampu Seguru ne'ebé mak durante ne'e hala'o tiha ona entre kooperasaun UN Women ho UNTL, i iha tempu 3 anos ona, atu rona kona-ba oinsá nia progresu ne'ebé mak benefisia ba komunidade akadémika, i mós dezafiu ruma ne'ebé mak durante ne'e sira enfrenta ba implementasaun programa ida-ne'e, ami atu partilla iha loron ida-ne'e, para depois ita bele foti solusaun ne'ebé mak di'ak, atu hadi'a ninia mekanizmu ou ninia dezenvolvimentu ba programa inisiativa Kampu Seguru. Vise-reitora hatutan durante ne'e UN Women mós fó apoiu ba UNTL ho kooperasaun ne'ebé mak hala'o ona. Partisipante ne'ebé mak partisipa eventu ne'e mai husi vise-diretora rasik, no mós gabinete husi jéneru, vise asuntu estudantil ligadu ho estudante sira, gabinete prokuradoria, rede feto, no mós ajénsia ne'ebé mak servisu ba feto, inklui mós estudante sira. Nune'e mós diretora rede feto Aida Exposto hatutan, sira mós partisipa iha kafé jéneru ne'ebé mak organiza husi UNTL, hodi ko'alia kona-ba asuntu kampu seguru. Ami partisipa iha atividade ne'ebé maka organiza husi UNTL, iha ne'ebá ko'alia kona-ba asuntu kampu seguru. Ida-ne'e atividade ne'ebé ke inisiativa ida ne'ebé di'ak tebes husi parte universidade, ne'ebé maka sira halo ona atividade ba kampu seguru nian. Sira mós kria ona espasu hanesan mós ba fatin sira ne'ebé mak sira identifika ona katak fatin ne'ebé risku ba asédiu seksuál, risku ba violénsia, no risku ba buat sira ne'ebé mak la seguru ba feto, i hahú ona responde buat balu. No liga ho atividade ne'ebé maka ohin nian ba kampu seguru, rede feto mós hala'o mós atividade ne'ebé hanesan, atu ko'alia sei estou sini katak rede feto servisu hamutuk mós ho UNTL, halo mós auditoria seguransa ba feto iha mós iha área UNTL nian, hodi haree mós, hanesan ohin nian, katak haree mós fatin-fatin ne'ebé maka risku, ou fatin ne'ebé mak presiza atu hadi'a, fatin ne'ebé mak presiza atu aumenta, ou atu bele halo mudansa, atu bele responde ba situasaun ne'ebé mak ohin surge. Entaun, rede feto mós hetan apoiu husi UN Women. Merenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.